Fáilte romhat chuig an bpodchraoladh seo ar www.isféidirleat.ie. Sraith 14, Cóisir gan Chead. Gheobhaidh tú na nótaí a théann leis an bpodchraoladh seo faoin nasc An tSraith Pictiúr 2012 ar an suíomh. Beidh an tsraith pictiúr os do chomhair fad is atá tú ag éisteacht leis an bpodchraoladh seo. Slide 2, Pictiúr 1. A bheith cúramach. Obair bhaile a dhéanamh. Dé Domhnaigh ar a 3 a chlog. Leabhar mata. Slide 3, Abairtí simplí do phictiúr 1. Dúirt na tuismitheoirí leis na bpáistí a bheith cúramach, obair bhaile a dhéanamh agus an teach a ghlanadh. Bhí siad ag teacht ar ais Dé Domhnaigh ar a 3 a chlog. Bhí leabhar mata i láimhe Liam. Slide 4, Forbairt foclóra ar phictiúr 1. Tráthnóna Dé hAoine a bhí ann. Bhí tuismitheoirí Liam agus Eileen ag dul ar shaoire dheireadh seachtaine go dtí óstán breá. Bhí sceitimíní ar na tuismitheoirí agus ar na páistí faoin saoirse a bheadh acu. Mhol Daid do na páistí a bheith cúramach, obair bhaile a dhéanamh agus an teach a ghlanadh. Bhí sé ar intinn ag na tuismitheoirí filleadh tráthnóna Dé Domhnaigh. Slide 5, Pictiúr 2. Chaith siad an leabhar. Cóisir tí. Ceol, bia, spórt agus spraoi. Slide 6, Abairtí simplí do phictiúr 2. Chaith Liam an leabhar ar an mbord. Bhí cóisir tí eagraithe aige ag tosú ar a hocht a chlog. Dúirt Eileen go mbeadh ceol, bia, spórt agus spraoi ann. Slide 7, Forbairt foclóra ar phictiúr 2. Ní raibh fonn ar Liam aon staidéar a dhéanamh. Smaoinigh sé ar an seanfhocal, Nuair a bhíonn an cat amuigh, bíonn na lucha ag rince. Bheartaigh sé ar chóisir a eagrú. Chuir sé glao fóin ar a chuid cairde chun cuireadh a thabhairt dóibh teacht. Rinne Eileen an rud céanna. Dúirt sí leo go mbeadh ceol iontach, bia blasta agus spraoi den chéad scoth ann. Bhí an bheirt acu ag tnúth go mór leis an ócáid. Slide 8, Pictiúr 3. Ar a 9 a chlog, cannaí beoracha ag ithe dinnéir. Slide 9, Abairtí simplí do phictiúr 3. Bhí an chóisir faoi lán seoil ag a 9 a chlog. Bhí an teach lán le daoine ag ithe agus ag ól cannaí beoracha. Ag an am céanna bhí na tuismitheoirí ag ithe dinnéir dheas san óstán. Slide 10, Forbairt foclóra ar phictiúr 3. Bhí an chóisir faoi lán seoil thart ar a 9 a chlog. Bhí an teach plódaithe le daoine. Bhí bia, alcól agus neart spraoi is spórt ann. Fad is a bhí an chóisir ag tarlú, bhí na tuismitheoirí ag ithe béile bhlasta san óstán. Ní ní minic a théann siad amach, agus bhí an seanfhocal 'an rud is annamh is iontaí' ar intinn acu. Slide 11, Pictiúr 4. Tinneas cinn uirthi. An áit ina praiseach. Ag a sé a chlog. Slide 12, Abairtí simplí do phictiúr 4. Bhí tinneas cinn uafásach ar Eileen an tráthnóna ina dhiaidh. Bhí an áit ina praiseach. Bhí sé ar intinn acu an áit a ghlanadh ar a sé a chlog. Slide 13, Forbairt foclóra ar phictiúr 4. D'éirigh Liam agus Eileen déanach maidin Dé Sathairn. Bhí an bheirt acu tinn. Bhí an áit ina phraiseach cheart. Bhí an t-urlár brocach le cannaí beoracha, le píotsa agus le criospaí. Bhí bruscar ar fud na háite agus bhí boladh uafásach ann freisin. Bhí an bheirt acu ar aon intinn nach nglanfaidís an teach go dtí a sé a chlog. Slide 14, Pictiúr 5. Ní raibh aon leictreachas. Bhí an t-uisce gearrtha. Óstán eile a fháil, airgead ar ais, fanacht ann uair eile. Fanacht ann uair eile. Slide 15, Abairtí simplí do phictiúr 5. Ní raibh aon leictreachas san óstán mar bhí an t-uisce briste. Fuair siad 3 rogha, óstán eile a fháil, airgead a fháil ar ais nó fanacht ann uair eile. Phioc na tuismitheoirí fanacht ann uair eile. Slide 16, Forbairt foclóra ar phictiúr 5. Bhí fadhb san óstán le huisce briste. Ní raibh aon uisce dá bharr. Bhí an-díomá ar na tuismitheoirí ach thuig siad nach raibh an dara rogha acu ach dul abhaile. Roghnaigh siad dul ar ais go dtí an t-óstán uair eile. Ní raibh an t-airgead ag teastáil uathu agus ní raibh fonn orthu dul go hóstán eile mar bhí siad sásta leis an óstán sin. Slide 17, Pictiúr 6. Ar a cúig a chlog, bhí, ní raibh, ar deargbhuile! Slide 18, Abairtí simplí do phictiúr 6. Tháinig na tuismitheoirí ar ais ar a cúig a chlog. Ní raibh an áit glan. Bhí sé fós ina phraiseach. Bhí na tuismitheoirí ar deargbhuile leo. Slide 19, Forbairt foclóra ar phictiúr 6. Baineadh geit uafásach as na tuismitheoirí nuair a chonaic siad cruth an tí i ndiaidh na cóisire. Bhí siad ar deargbhuile le hEileen agus le Liam. Rinne Liam iarracht leithscéal a ghabháil leo ach níor thug a thuismitheoirí cluas éisteachta dó fiú. Ba fhada an lá go mbeadh cóisir tí eile ag Liam agus ag Eileen. Slide 20, Ceisteanna. Slide 21, Ceisteanna samplacha. Cad a dúirt Daid leis na páistí nuair a bhí sé ag fágáil? Céard a bheadh ag an gcóisir dar le hEileen i bpictiúr 2? Cén sórt crutha a bhí ar an seomra suí i bpictiúr 4? Cén fhadhb a bhí san óstán? Céard é an rogha a fuair na tuismitheoirí i bpictiúr 5? Cén chaoi a raibh na tuismitheoirí ag mothú nuair a tháinig siad ar ais go dtí an teach? Sin deireadh an cheachta, go raibh míle maith agat agus go n-éirí go geal leat!